Kgwedi e santsene e le yona kgwedi ya ngwaoboswa, kgwedi ya Heritage Month. Monna le wena re tlo theola ditaba tsa lehodimo. Ntumelle motho wa modimo ke re Sontaga o motle, Sontaga sa bobedi sa kgwedi nna le wena re tla hape re kopana go tla go theola ditaba tsa lehodimo. Ntumelle ke re kae kapa kae mo teng motho wa modimo, ntumelle ke go dumedise lebitsong le letle la Mmoloki le Mopholosi e le Jesu Kriste. Ya go dumedisang ke moruti solo, moruti wa gago wa ka gale go tswa phuthegong ya Bantu Reformed Church of South Africa. Monna le wena re tlotlang re theola mantswe a lehodimo. Ntumelle ke re ke a go mema motho wa modimo, e tlo nna le wena re tsamaye leeto le mmogo re tle re bue ka ditaba tsa lehodimo. E tla nna le wena re kope le go bula tshebeletso ya rona ka thapelo. A re rapele, re phagamisetsa matlho a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa go wena Jehova ya ntseng magodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, re a o leboga, re go lebogela moso o motle wa letsatsi, papa ya matla otlhe. Re re ga e kabe e se ka wena modimo ya matla otlhe, re ka bo re se baphidi. Ke ka mo re reng o ya halalela, o ya halalela, ga gona ya tshwanang le wena. O santsene o re file ditsebe tsa go utlwa evangeli ya gago, o santsene o re file ditsebe tsa go ba dibopiwa tse bokang le go tlhompha lebitso la gago. Papa ya matla otlhe, motso ona re santsene re tla re tlile go theola ditaba tsa legodimo, tutubolla ditsebe tsa moya go utlwa se lentswe la modimo le se buang le diphuthego. Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta, ke a fafatsa, ke fafatsa madi a morena Jesu, ke bua bophelo ka hare ho mahae a rona, gobane re tlhasetswe ke bolwetsi ba corona. Modimo ya matla otlhe, empa ka mohau le lereko la gago o ntse o re baballetse rona, re santsene re na le maatla a go utlwa lentswe la gago. Re kopa tsena tsotlhe Modimo ya matla otlhe, re tshepa lebitso le le maatla la Mmoloki le Mopholosi e le Jesu Kriste. Amen. Bana betso, jwale ka ha nna le wena re atamela Sontaga se setle mo kgweding ya ngwaoboswa, ntumelle ke re nna le wena re atamela, re tla re theola mantswe a lehodimo, re tla re tlile go phedisa motho yo kwa teng. Matla a lentswe la modimo a dira, matla a lentswe la modimo a phunyeletsa mo go botlhe ba ba amohela lentswe la modimo ba le dirisa. Lentswe le ha le fitlha mo go bona le ya mafuka, lentswe le ha le fitlha mo bona mewa e neng e ntepeletse ya tsosoloswa. Ntumelle ke re nna le wena ha re lo theola mantswe a lehodimo, a re kope modimo gore re rute ke yena, gore re kgone re amohele matla a lehodimo. Mantswe mo re tlotlang re bala mo teng, re tsaya ditestamenteng tse pedi, testamenteng e ntšha le testamenteng ya kgale. Lekwalo la rona la pele leo re tlileng go le bala, di Deuteronomy chapter 6, re tlile go bala verse 4 go fitlha mo go 7, ra be re ya mo go 16, re ile go emisa mo go 18. Di Deuteronomy chapter 6 re tlile go tseya verse 4 re ema mo go 7, ra bo re ya mo go 16 re ile go ema mo go verse 18. Lekwalo la rona mo testamenteng e ntšha re tlile go bala buka ya Mattheyo 22, re tlile go bala verse 35 re be re emisa mo go verse 37. Mattheyo 22 re tlile go bala verse 35 re emisa mo go verse 37. Motho wa modimo ha re santsene re tlile go theola mantswe a lehodimo,
ha o bone buka ya Deuteronomy chapter 6 verse 4 e balega ka mokgwa utlwa Israele morena modimo wa rona ke ena morena a le esi fela ena morena modimo wa gago o mo rate ka pelo yotlhe le ka moya otlhe le ka thata yotlhe mafoko ao a ke go laelang ka jeno a nne mo pelong ya gago o a tisetse bana ba gago o bue ka ga ona fa o dutse mo ntlong ya gago gongwe fa o tsamaya mo tseleng gongwe fa o ya go robala gongwe fa o tsoga verse 16 yona e balega ka mokgwa lo seke lwa leka morena modimo wa lona jaaka lokile lwa mo leka kwa mmasa ditaelo tsa morena modimo wa lona le ditshupo tsa gagwe le melao ya gagwe eo a lo laetseng le ditlhokomele ka tlhoafalo dira tse di tlhamaletseng le tse di siameng mo matlhong a morena gore o tle o phele pila o be o fitlhe o ruwe lefatshe le lentle le morena a ikanetseng boraeno lentswe la rona lentswe la bobedi testamenteng e ntšha buka ya Mateo 22 ke rile re tseya verse 35 go emisa mo go 37 verse 35 ha we bone yona e balega ka mokgwa mongwe wa bona e le mo itse molao a mmotsa ka go moleka a re moruti taelo e kgolo mo melaong ke efe a mo araba a re rata morena modimo wa gago ka pelo yotlhe le ka moya otlhe le ka tlhalogano yotlhe ya gago amen leo ke lentswe la modimo e ka modimo a ka hlogonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la modimo a le dirisa a re rapele papa ya matlaotlhe modimo ya kalletseng maru re a go tlotlisa re a go godisa lentswe la hao le badilwe modimo ya matlaotlhe re ruta go le amohela gore le re phedise lefatsheng mo re phelang teng modimo ya matlaotlhe re tsamaya re etsa ditlolo tse ngata empa ka lentswe la hao re ka phela ra buela ko go wena papa ya matlaotlhe re a inyatsa le go ikoba dibe tsa rona ka lentswe la hao modimo ya matlaotlhe jwale ka ha le badile tutubolla ditsebe tsa rona tsa moya gore re amohele lentswe lena modimo ya matlaotlhe jwale ka mmoledi wao phumula le lemela ka modimo o nketse ka mohau go sokolla setšhaba sa gago modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu re a inyatsa re a ikopela ka gare go tshebeletso yena modimo ke bua bophelo ebile ke fafatsa madi a morena Jesu tutubolla tsebe e thibaneng go utlwa lentswe la modimo a re laele ke wena re phedise ke wena papa ya matlaotlhe re santse ne re lo tsena lentswe la gago a moya o halelela montswalle ebe ona o re tsamaisang re kopa tsena tsotlhe modimo re tshepa lebitso le le matla la mmoloki Jesu ya baka lorena ka osa amen dikhutsana tsa ntlo ya modimo go ya ka mo re ileng ra bala mantswe ka teng bomme le bontate barwadi le bahlanka na le lona re santsane re kopana hape re tla re theola ditaba tsa lehodimo ntumelle go ya ka mantswe a re ileng ra ntsha go tswa dibukeng tse halalelang tsa modimo lentswe la pele mo re le balang teng re kopana le bana ba Israele bana le Moshe monna wa modimo yo modimo o ileng a ikgethela yena
yo modimo o ileng a mo fa ditaske tsa hore ebe yena ya tsayang setjhaba sa hae a sisa ko lefatsheng la tshepiso. Ha ba le mo leetong monna le wena re balang teng, re fitlha mo mantsweng a hore Mose ha boa ko thabeng ya Sinai o fihlela ba Israele ba iketseditse medimo e seng yona. O fihlela bo Arone le bohure ba ile ba kopantsha masale a batho ba etsa bobale. Moshe o batlela ditaelo tsa modimo, o ba fa ka mo modimo a ratang setjhaba sa hare se tsamaya ka teng. Ha ba setse ba fihlile ko lefatsheng le modimo o ikaeletseng go ba fa, gobane Israele mo leetong la bona e ne e le batho ba ba neng ba tsamaya ba fela pelo. Empa mantswe mo nna le wena ka tseno re balang mo teng ke mo e leng gore Moshe monna wa modimo o ba tlisetsa ka bonatla le bogolo ba modimo, o ba bontsha gore molao wa modimo wa pele ke ona o e leng gore ba Israele ba tshwantse ba o dirise le gore ba o tlhokomele. Nna le wena mo mosong o re tlilo go bua ka ona molao o e leng gore sontaga le sontaga nna le wena ha re etsa dithapelo tsa rona, ha re etsa difomoliri sa rona, re na le go bua mantswe a molao wa pele o reng o se nne le modimo epe e se le kwa ntle game. Motho wa modimo ntumelle ke re mo mosong o go ya ka lentswe la modimo ka mo re ileng ra lebala ka teng, ke batla nna le wena re bontshana ka mafoko a Mose a tlisetsang setjhaba sa modimo. Mo nna le wena re ileng ra bala teng, re kopana le mantswe a Mose a botsang setjhaba mo go verse 4 a reng, o tswa wena Israele gore modimo wa rona ke ena modimo a le esi fela. Ke ka lebaka la gore a ba fe melao e 10, empa Israele ya pallwa ke go boloka molao wa pele, empa Israele ya iketsetsa ratase ba seke ba tlhompha molao wa modimo. Lentswe ke le reng Mose o ba raya a re, o tswa wena Israele morena modimo wa rona ke ena modimo a le esi fela. O kgatella le mantswe a gore mafoko a gage a nne mo pelong tsa rona, ditaelo tsa gage a dinne mo kelellong le maikutlo a rona. Mose o potsa setšhaba a ba tlhalosetsa ka molao o gore le ga o dutse o na le bantlo ya gago, a re ba itsise o ba phedise go ya ka mo lentswe la modimo le go kaelang ka teng. Le re lentswe le phela ka lona. Mo difeseng tse nna le wena re di balang di tlhalosa gore morena modimo wa rona re boloke ditaelo tsa gage, re boloke le melao ya gage. Ka o etsa jwalo re tlabe re boloka molao wa pele o e leng gore ke molao o modimo a ratang bana ba gage ba phela ka ona. Molao wa pele o seke wa nna le medimo epe e sele kwa ntle game. Empa monna le wena re balang mo teng ke mo Mose ena a gatellang tabaye gore e tseo gore modimo ke ena, modimo a le esi fela. Taba sa modimo bana beso re kopana moso o motle monna le wena ke reng re ta re celebrate ngwao boswa ya rona.
ha re ka batla kereke ya nnete ya Jesu, ha re ka se ke ra batla baruti go ya ka di-position tsa bona, ra ka se ke ra batla baprofeta go ya ka di-position tsa bona, ra ka se ke ra batla baruti go ya ka maemo le mahumo a bona, empa ra batla Modimo. Lentswe ke le reng? Modimo o kopa Mose ka molomo wa gagwe, bolella Israele gore Modimo ke ena Modimo wa nnete o e leng gore ke ena re tlamehileng go mo khubamela. Ditemana tse ding tse nna le wena re di balang re kopana le tsona, ke rata mantswe a reng ha o phela go na le maetlhalosa gore ha o na le bantlo ya gago ba fe ditabatsi, ha o tsamaya bolella batho go ditseleng, ha o tsoga tsamaya le gore o rorisa le go godisa Modimo o. Ha se nna ke re nyalo, Bibele ya Modimo e re yalo, e re e fa bana ba gago lentswe le, e fa ba ntlo ya gago lentswe le, ha o tsoga ka lentswe le, ha o tsamaya ka lentswe le, o boloke melao ya Modimo, gobane Modimo ke ena a le nosi fela yo e leng gore ke Modimo wa rona. Verse 16 le yona ha o e tadima monna le wena re balang, e re o seka wa leka morena Modimo wa rona, jale ka ha le ile la mo leka kwa Masa mo ne le hloka metsi mo teng, la etsetsa Modimo matepe, la etsetsa Modimo metlholo e mengata, le seka la leka morena Modimo wa lona. Le wena ka tsheno ha o twa lentswe le, ke re o seka wa leka morena Modimo wa gago, o seka wa etsetsa Modimo matepe, wa ikgogomosa wena, wa ipea wena. Lentswe ke le reng? O seke wa mo etsetsa matepe, o phele ho ya ka lentswe la gagwe. Verse tse di latelang di re tlhokomela melao ya Modimo o, tlhokomela ditaelo tsa Modimo, gobane Modimo yena ke Modimo wa rona. Tlhokomela gore o dire ka tsona, ba re ha o ka etsa jwalo, verse e nngwe e re badileng ba re o dira gore tsela ya gago e nne tsela e tlhamaletseng, e senang mathaithai, e leng gore e pata sefatlhego sa Modimo le nnete ya Modimo. Batho ba Modimo moso wa letsatsi le, ga nna le lona re kopana le mantswe a Mose, mo Mose a botsang batho ka gore Modimo ke ena a le nosi. Ntumele ke re nna le wena re tle re etse motlhedithero ka mantswe a Modimo wa nnete, e tla nna le wena re etse motlhedithero wa rona Modimo wa nnete, gobane mo teng mo re phelang teng ba bang ba bana ba borona, ba bang ba metswalle ya rona ga ba sa itse ko ba tlamehileng gore ba rapele ko teng. Dikereke tsa Modimo di ile di a tsamaya di senya ke rona baruti ba lentswe, re ile ra tsamaya re iketsa barena ka gare ho dikereke tsa rona, re ile ra tsamaya re iketsa bo komankanna re le baruti le baprofeta ba lentswe, ba bang ba ipha le dithaetlele tse di kwa godimo, ba bolela gore bona ke bobishopo, ba bolela gore bona ke baprofeta, ba bolela for gore bona ka mabitso a mangata-ngata, empa ra batla ho hodisa bona, ra lebala Modimo. Lentswe ke le reng? Modimo wa rona ke ena Modimo a le nosi, Modimo wa rona ke ena fela
o re tlamehileng gore re boloke ditaba tsa gage, re boloke melao ya gage. Ba bang ba batho ka hare ho dikereke tsa rona re tsamaile re ikeletsa le dilo tse e leng gore ba bang ba batho ba worshipa tsona ha ba di reka, ba bang ba batho ba tshepetse mo tsona dintho tse tshwarehang tsa matsogo. Ka jeno re bona le di-commissione tse dingata tseo di lebeletseng dikereke ka lebaka la hore mehlolo e mengata e rona batho re itlisetsang yona ka gare ho ntlo ya Modimo, e rona batho re iketsetsang yona ka gare ho ntlo ya Modimo. Re tshwana le Mose, re tshwana kana le Arone le Bohure mo ba ileng ba tseya medimo masale ba etsa medimo e seng yona, ba lebala Modimo o. Ke ka moo Modimo mo melaong ya gage a simolla ka molao wa hore o seke wa direla medimo epe e sele. Ke ka moo nna le wena re tlamehileng gore re tadime lefatshe la rona. Ka jeko re ya kula ka bolwetse ba COVID-19, ka jeko re ya lwana ka gare ho mahai a rona, ka jeko re na le ditlhakatlhakano tse ngata mo maphelong a rona. Lebaka ke eng? Re ile ra furalla Modimo, re ile ra mo tlohela Modimo, ra latella ditumelo tse seng tsona. Ha ke tse wa nkutlwa seo ke se bolelang ke hore re lateletse dithuto tsa batho, re lateletse melao ya batho, re lateletse tseo re di rekang ka hare ho dikereke tsa rona. Re ya re ke tshepo ya rona, re beya tshepo mo ho tsona. Lentswe ke le reng? Beya tshepo mo Modimong. Modimo ke yena a le nosi fela go ya ka lentswe ka mo re le badile. Modimo ke yena re tlamehileng gore re beye tshepo ya lentswe la gage mo go yena. Ke tsaya gore wa nkutlwisisa motho wa Modimo. Jwale ka re lebeletse ngwao bošwa, le kereke ya Modimo e tlamehile gore e boele ke matla a yona. Le kereke ya Modimo e tlamehile gore tsotlhe di etswe sentle, le rona re tharabolohele re le ka gare ho dikereke. Ka go Modimo le yena a ka alafa dibe tsa rona ha re ka itekola ra etsa self introspection mo dikerekeng mo re phelang mo teng. Gobane re batla go rapeliwa, ha re batla gore Modimo e bena a rapelwang. Re batla gore ba bang ba batho ebile ba bolela ba re ba ka se ba khona ha nna ke seyo. Lebaka ke hore re batla go rapeliwa, ha re sa batla gore go godisiwe Modimo. Ba bang ba Modimo a ba file matla mo di sekteng go ya ka makgotla ka mo dikerekeng. Ha e le gore o go le kgotlhella bontate, ha e le gore o go le kgotlhella batjha, ha e le gore o go le kgotlhella bomme, o tlisa bowena, o tlisa matepe, wa ikgogomosa, o lebetse gore Modimo ke yena a tlamehileng gore a worshipiwe. Ga wa tshwanna go bona ke batho, o tshwantse o khotsofatse Modimo ka pelo yotlhe, ka moya wotlhe, le ka thata yotlhe ya gago. O mo obamele yaka e le morena le mopholosi wa maphelo a rona. Lentswe lena Modimo wa nnete, Modimo o tlamehile gore a hodisiwe. Ha e ne e se ka yena re kabo re se ba tshidi ka jeno, ha nkabo e se ka yena re kabo re sena moya o hemang. Modimo o ke yena Modimo o ke buang ka yena. Ba bang ba batho ba re tshepisa mahumo, ba re raya ba re ha re kanela ka eng mo maphelong a bona. Modimo tlilo re hlohonolofatsa, hanke wa tlisa eng mo moprofeteng, Modimo o tla go etsa ka mohau. Ba sebedisa lebitso le ka tsela e sa tshwanelang. Ke ka mo ke re
re bue ka modimo wa nnete, modimo wa tota, modimo o batlang hore ena a hodisiwe. Re bua ka monga bophelo, re bua ka khosi e leng hore lefatshe le lehodimo le tsotsotlhe di a mo obamela. Ha re bue ka rona batho ba ba mo lefatsheng, ha re bue ka rona ba re iketsetsang mehlolo ya rona, ha re bue le ka diskema tse di leng teng ka hare ho dikereke tsa rona, mo e le re ntlo ya modimo ka tjeno le batho ba ba neng ba tshwanetse ba sokolohele mo modimong ba nyatsa lentswe la modimo, ba nyatsa kereke ya modimo ho ya ka mo rona ba re itseng modimo le ba ba re tlhompha modimo re etsa ka teng. Modimo wa nnete, modimo wa nnete ke ena o re tlamehileng hore re mo obamele, ke ena o re tlamehileng hore re mo khuamele. Bekeng e neng e feta re ile ra bua le mantswe a hore a re yeng re ile go botsolosa tsela ya bogologolo mo batsadi ba rona ba neng ba tsamaya mo teng, mo batsadi ba rona ba neng ba beile tshepo mo teng. Ka jeno re tsere ditshepo tsa rona re di file batho ba lefatshe, ka jeko re tsere ditshepo tsa rona re iketsetsa loso ka tsona. Ha ke itse hore ke utlwa ke mang motho wa modimo mo teng. Hantsi ha ke bolela ka topic tsa go tshwana le tse, ba bang maikutlo a bona a tseega, empa lentswe la modimo le tshwantse re le bue re sa tshabe sepe. Lentswe la modimo re tshwantse le phedise batho le go sokolla batho. Se ke se bolelang ko gore modimo wa nnete, modimo wa nnete. Jwale ka kereke ya Jesu re itse hore modimo wa nnete ke o mofe, modimo o tlamehile hore a rapelwe ke o mofe. Ba bang ebile ba tla go bolella hore o bone moruti wa rona o tlhoka ho etsa le appointment ka tšhelete. The worst part ke ka tšhelete. Ba bang ba bona re ile ra fumana le di-case tse ngata tse ileng di a bolelwa hore ba bang ba batho ba ile ba hlekefetswa, ba bang ba batho ba ile ba bolawa ka sehlogo, empa ntse e le gore ba patela, empa ntse e le gore ha ke itse utlwa ke mang tšhaba sa modimo, setšhaba sa modimo. Re swa re fitlhile mo thusong, re swa re le mo modimong. Ha o go kgakala mo ka mmatlang teng, ha wa tshwanelo ya Mpumalanga, ha wa tshwanelo ya Northwest, ha wa tshwanelo ya kgakala mo e leng gore ka batla modimo mo teng. A o ke wa bitsa fela, o bitsa lebitso la modimo wa modimo a ka o etsa ka mogao ga fela o dumela ka gore lentswe le batla tumelo. Lekwalo la rona la bobedi ka lebaka la go tshaba nako ke tlatsa mantswe a kileng ka bula a bolelang ka taelo ya ntlha mo e reng o selle le modimo epe e se le kwa ntlha. Lentswe la bobedi lona le o mong wa ba itse melao ya re a bona Jesu o tlwela phrase o mong wa ba itse molao, underline, wa ba itse molao a mmotsa ka ho moleka moruti taelo e kgolo ke lentswe le tlhalosa gore ha arabela rata morena modimo wa gago ka pelo yotlhe le ka tlhalogano yotlhe ya gago. Eo ke yona taelo ya ntlha le ya pele. Mantswe mo re nnang teng ke gore ba bantsi ba ile ba moleka, jwale ka ga le lekwalo le re le badileng le re le seke la leka modimo jaaka le kile la moleka kwa mmasa. Lentswe le ka tšeno mo testamenteng e ntšha ba mmotsa ka go moleka, ba batla go itse gore o tlhalogana molao, ba batla go itse gore o itse nnete. Lekwalo le re ga botsise ke motho fela, o botsa ke motho ya itseng molao,
ba re o mmotsa ka ho mo leka o na hopotsa hore o tla khouta melao ya mmuso wa nako eo e neng e ba butsa. Nna le wena ha re ne re le mo South Africa ha ba ne ba o botsa potso eo o ne o tla khouta e meng ya melao e re tsamaisang mo lefatsheng la rona. Ba bang ebile le re ka ba bolella le ka di-chapter tsa constitution ya rona ya naga ya rona, re ba bolella le ka Bill of Rights ya naga ya rona, ra ba bolella le ka Criminal Procedure Act ya nako ya rona. Empa Morena Jesu a re e kholo ke gore o rate Morena Modimo wa gago, e kholo ebile e le ya ntlha ke gore o rate Morena Modimo wa gago. Lentswe la Modimo ga le etse phoso. Mose le yena o ile a botsa Israele le seke la leka Modimo, empa le boloke ditaelo tsa Modimo, le hlokomele melao ya gage, le phele le ba ntlo ya lona ka yona, le tsoge ka yona, le tsamaye ka yona. Morena Jesu le yena kasheno o botsa kereke ya kasheno e le kereke ya Jesu, o re raya o re rata Morena Modimo wa gago ka pelo yotlhe le ka moya wotlhe le ka tlhalogano yotlhe ya gago. Molao o kwa mogolo wa pele, empa rona re ile ra ikgethela go rata batho, re ile ra ikgethela go godisa dikereke tse batho ba itlhametseng ka mabitso a mashano. Re ile ra ikgethela go godisa di-product tsa bona, re ile ra ikgethela go tlogela lentswe la Modimo ka moo le re kaelang, re ile ra tlogela melao ya Modimo. Ba bang ba bolela ba re re pholositswe ka mogau. Ke nnete re pholositswe ka mogau ka dineo tse ho ena, empa mantswe a magolo ke gore melao ya Modimo ka moo e re kaelang ka teng e re fa knowledge, e re fa kitso ya gore re natlafale, re kgone gore re emelane le lefatshe ha lefatshe le re tsogela matla. Ka tsheko lefatshe le tsogela batho matla ka lebaka la gore ba katogile Modimo. Lefatshe le iketsetsa loso ka bona, lefatshe le ba jela dithoto, lefatshe le etsa se seng le se seng ka maphelo a rona, gobane ga re sa itse Modimo jwale ka ga e le Modimo wa nnete, Modimo wa tota. Ke go gwetla ka tseno re tlhoka Modimo wa nnete, ke go gwetla ka tseko re tlhoka Modimo wa tota. Mo o tsamayang teng tsa o nang le tsona e ne se ka botlhale ba gago, e ne le ka Modimo wa tota. Ba bangata ba ile ba tsena le wena ka gare go sekolo, ba nna le wena ka mo deskeng e one, ba bang ba paletswe ke go achieva, empa Modimo wa tota yena a ira gore o nne le di-achievement. Wena ha o di tenela go batho wa re ke ka lebaka la Modimo wa Papa, ke ka lebaka la moprofeta wa rona, ke ka lebaka la bishop ya rona, ke ka re godisa batho, re godisa batho. Ha ke tsore nka utlwa ke mang, ha re tlhoke dithoriso re sa le mo lefatsheng. Moputso wa rona ha re setse re tlogile mo lefatsheng le, ke mo re tla o fumanang teng. Ha ke kopantsha mantswe a mabedi a, Modimo wa nnete, Modimo wa tota. Moshe o boleletse Israele, Morena Jesu le yena o botsa kereke ya kajeno, tlotla, tlhompha Morena Modimo wa gago ka pelo yotlhe le ka moya wotlhe, Modimo wa tota. E ka Modimo wa khotso a ka tlhogonolofatsa mantswe a boletseng ka bonyane le bofokodi, wa kwale mo dipelong tsa rona ka enke ya lerato. Modimo wa khotso a ntlhogonolofatse le wena, a nketsetse wena ka mogau jwale ka ga re celebrata kgwedi ya heritage le rona ka gare go dikereke, re boele ke borona
re bitse modimo wa tota, modimo wa nnete. Le gantse re celebrate le di-culture tsa rona, le gantse re celebrate dijo tsa meetlo ya rona, le gantse re celebrate meaparo ya rona, empa modimo wa rona re nne ntse re mmeile kwa pele. Modimo wa kgotso a ntlhogonolofatsa wena ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosakhutleng. Amen. A re rapele. Papa ya matla otlhe, o mphile matla a go hlalosa lentswe la gago go ya ka lentswe la gago le galalelang. Modimo ya lokile, moroki o re go ja o ka re bala melato ya rona, re ke ra phonyoga pele ga o morena, empa bogale ba gago bo tingwa ke mogau ga rona re sokologa. Lentswe la gago le boletse le rona, lefatshe la gago le ya šwa, lefatshe la gago le ya fela ka lebaka la batho. Re alla re go wa thuso mo go wena, re re modimo o seke wa re fedisa, re ya inyatsa dibe tsa rona, re kopela tshwarelo ya dibe tsa rona, re fe matla a gore re rute bana ba rona mo tlhompong le tshabo ya lentswe la modimo, a gore re rute metswalle ya rona ka wena o le modimo wa tota, a gore re rute setšhaba sa rona ka matla a legodimo. Papa ya matla otlhe, ke ya rapella, ke rapella momamedi ye mong le mong ya utlweletseng lentswe le, ke re Satane hana tokelo over yena, Satane o tsere taolo ya lefatshe, empa re ya lwana le rona, re romela di-missile tsa legodimo, re romela dikanono tsa legodimo, re ema kgatlhanong le matla a Satane, re reka lebitso le le matla la mmoloki Jesu, re kopela tshireletso go seke ba bana le motho modimo ya timetsang mewa e sokologileng, go seke ba bana le motho modimo ya iketsetsang ka go rata ka bana ba gago. Papa ya matla otlhe, re kopa tsena tsotlhe modimo, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki Jesu, modimo ya lokileng. Re a rapella le bolwetse bo santse ne bo re tseya modimo ya matla otlhe, bo santse ne bo re fedisa, re kopela modimo ya matla otlhe tshireletso le pheko e tswang kwa legodimo. A re thuse ke wena, a re lwele ke wena, a re seke ra swabisa ke wena, a re fumane thuso go tswa go wena. Papa ya matla otlhe, re kopa tsena tsotlhe, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki Jesu ya bakang. A re kopeng ka tlhogonolofatso ya modimo go ya ka mo re ileng ra amohela lentswe la modimo. E tla o nna le wena, re kope le go tswala ka tlhogonolofatso. A morena a go tshegofatse, a go boloke, a morena a go phatsimisetse sefatlhego sa gage, a go itshwarele, a morena a tsholeletse sefatlhego sa gage, a go neye kagiso mogau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la modimo ntate le kopano ya matshediso a moya o galalelang di bane le rona go fitlhelela go tla ga morena Jesu, ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosakhutleng. Amen.